Уазӕр хорз, национ телеуынынады эфиры дарддӕр информацион равдыст «Хабӕрттӕ», студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй дыууынмӕ рабӕрӕг коронавирусы ног штамм омикрон. Эпидемиологон уавӕр у тӕссаг. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Вӕййӕм алыхуызӕн конкурсты, ӕмбулгӕ дӕр дзы ракӕнӕм. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ноджы фылдӕр сын бантыса ӕмӕ. Фиагдоны культурӕйы хӕдзары тынг цымыдисӕй кусынц алы сабиимӕ дӕр, архайынц алы сывӕллонӕн дӕр йӕ курдиат раргом кӕныныл. Хӕхты ӕмӕ горӕты фӕлгонцтӕ республикӕйы сгуыхт нывгӕнӕг Ульяна Гончаровайы куыстыты равдыст байгом национ музейы. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕны адӕмы зӕрдӕты нывгӕнӕджы сфӕлдыстад, уый базыдта. Цӕгат Ирыстоны омикрон штамм кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц дыууынмӕ схызт. Уый тыххӕй республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Тыбылты Алан фехъусын кодта оперативон штабы ӕмбырды. Ацырд Сергей Меняйлойы разамындӕй. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц фондз бонмӕ сырӕзт дӕс ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хайы проценты бӕрц. Къуырийы дӕргъы республикӕмӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты омикрон штамм бӕрӕг кӕнынӕн тестытӕ. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ лабораторитӕ хъуамӕ кусой ӕппӕт тыхтӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ тагъд медицинон ӕххуысы суткӕмӕ бахъӕуы 884 адӕймаджы. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕтты коронавирусӕй дзӕбӕх кӕнынӕн ис 768 бынаты, уыдонӕй 34% сты уӕгъд. Профилон министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр бонты тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны туаггуыры станцӕйы арӕзтадмӕ бавналдзысты. Уый тыххӕй ӕппӕт хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ дӕр ис, ныхас цыд вакцинацийыл дӕр. Ацыдысты йӕ республикӕйы цӕрджыты 47%. Ковид ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчынтӕ фӕфылдӕр сты сывӕллӕтты хсӕн дӕр. Ныртӕккӕ сывӕллӕтты клиникон рынчындоны ис 57 пациенты. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ республикӕйы 67 къласы сты ӕхгӕд карантины. Регионы разамонӕг бабар кодта ахуырады системӕ дистанцион архайдмӕ бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй бахъуаджы рӕстӕг къуылымпыдзинӕдтӕ ма сфӕзына. Оперативон штабы ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй эпидемиологон уавӕры тыххӕй ковиды фӕстӕ реабилитацийы рӕстӕгмӕ бауромдзысты. Сергей Меняйло фембӕлд информацион агентад ТАСС-ы регионалон директоры хӕдивӕг Андрей Соколовимӕ. Фембӕлды ма архайдта агентады паддзахады хицауадимӕ куысты департаменты разамонӕг Татьяна Караваева. Сергей Меняйло уазджытимӕ ӕрдзырдта республикӕ ӕмӕ ТАСС-ы ӕмгуыстады райрӕзтыл. Ӕмбырды архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй нымӕцон технологиты райрӕзт медиа фӕстӕй домы нырыккон рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнын, уый тыххӕй республикӕйы хъӕуы нырыккон журналистикӕйы гӕнӕнты райрӕзтыл бакусын. Информацион агентад цӕттӕ у регионы медиакъабазимӕ йӕ фӕлтӕрддзинады равдисынмӕ. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уый республикӕйы профилон къабазы хуыздӕрыл фӕзындзӕн. Сергей Меняйло ма фембӕлд республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Милдзыхты Асланимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ведомствойы разамонӕгӕн раарфӕ кодта йӕ ног куысты бынаты фӕдыл, куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Милдзыхы фырт ацы къабазы райхалинаг фарстатӕ зоны йӕ раздӕры куыстӕй. Сергей Меняйло ног разамонӕджы размӕ сӕвӕрдта хӕстӕ, фыццаджыдӕр республикӕйы арӕзтады рӕвдзад фӕхуыздӕр кӕнын. Уӕлдай ӕргом аздахын куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Уымӕй уӕлдай ма регионы разамонӕг бафиппайдта, национ проекттӕ хъуамӕ нысангонд ӕмгъуыдмӕ ӕххӕстгонд куыд цӕуой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Милдзыхты Аслан республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрӕй нысангонд ӕрцыд ацы аз 13 январы. 33 милуан сомӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстон райсдзӕн федералон бюджетӕй техникумтӕ ӕмӕ колледжты ахуыргӕнджытӕн кълӕсты разамынды фиддонтӕн. Уыимӕ ма йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмы профессионалон ахуырады специалисттӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Хицауады ӕмбырды ма ӕрдзырдтой республикӕйы курдиатджын фӕсивӕдӕн ӕххуысы центр «Вершина»-йы райрӕзтыл. Ацы фарстайыл бакусдзӕн сӕрмагонд къорд, снысан ӕй кӕндзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Иу ахсджиаг хъуыддаг ма цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы нысангонд къамисы номхыгъд ногӕй баивтой. Бахастой йӕм республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрусы, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Игорь Шаталовы ӕмӕ районты администрациты минӕвӕртты. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрдзырдтой спорты фарстатыл. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы исбонадмӕ бахӕсдзысты чысыл спортивон фӕзты аразынӕн ифтонггӕрзтӕ. Уый программӕ «Физкультура ӕмӕ спорты райрӕзты» программӕмӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Ну, развитие спорта на территории республики – это приоритетное направление. У нас во многих районах строятся и спортивные площадки, спортивные объекты, поэтому всячески мы должны поддерживать нашу молодежь. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады паддзахадон информацион системӕмӕ хабархӕссӕджы куысты фӕтк равзарыны фӕдыл ӕмбырд амыдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус. Ӕмбырды ма архайдтой дзуапдӕттӕг хицауады уӕнгтӕ, районты администрациты сӕргълӕуджытӕ, профилон компаниты минӕвӕрттӕ. Фембӕлды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Уӕрӕсейы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады паддзахадон информацион системӕйӕн ис нырыккон платформӕ. Йӕ руаджы уӕрӕсейӕгтӕн сӕ бон у цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдты ӕфстӕутты тыххӕй базонын, уымӕй уӕлдай ма бахӕссын фиддонтӕ дӕр, нымайӕнгӕрзты бӕрӕггӕнӕнтӕ сбӕлвырд кӕнын, разамынддӕттӕг компанийы лӕггӕдты тыххӕй базонын, уыимӕ ма сӕ цӕрӕнбынӕтты бындурон цалцӕг кӕд уыдзӕн, уый тыххӕй дӕр. Цӕрӕнуӕтты коммуналон паддзахадон ӕмӕ арӕзтадмӕ цӕстдарды службӕйы разамонӕг Таматы Родион куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ системӕмӕ бахастой 3500 хӕдзары тыххӕй хъӕугӕ информаци. Ног цард, ног фатерты. Рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы цӕрӕнуӕттӕ райстой 22 адӕймаджы. Уыдон сты сидзӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ йӕ бинонтӕй цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй чи фӕиппӕрд, ахӕмтӕ. Фатерты дӕгъӕлтӕ райсгӕйӕ сӕм цы ӕнкъарӕнтӕ уыд, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Къорнаты Владимирӕн йӕ цинӕн кӕрон нӕй. Хи хӕдзар йӕ сӕйрагдӕр бӕллиц уыд. Ӕмӕ ныр йӕ къухы бафтыд. Радтой йын ног фатеры дӕгъӕлтӕ. Цы уавӕрты цӕрдзӕн нырӕй фӕстӕмӕ, уыдонмӕ дӕр ӕркаст. Йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Я очень сильно удивлен, приятно удивлен такому ремонту, такой квартире в целом с таким видом. Прям очень меня удивило. Оправдались ожидания вполне и даже больше. Ног фатерты дӕгъӕлтӕ райстой 22 адӕймаджы. Уыдон сты сидзӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ йӕхи бинонтӕй цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй чи фӕиппӕрд, ахӕмтӕ. Цӕрӕнуӕтты фӕзуат у 33 квадратон метрӕй уӕлӕмӕ. Ремонт обязательно должен быть. То есть можно зайти в эту квартиру и уже спокойно начать жить в ней, строить какие-то планы дальнейшие, семейные, ну, так скажем. Это очень важное событие, наверное, в жизни каждого человека, в принципе, а тем более такой категории незащищенной, как дети-сироты. Афӕдзы кӕронмӕ ма сӕ ног фатерты къӕсӕрӕй бакъахдзӕф кӕндзысты 14 адӕймаджы. Сидзӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ йӕхи бинонтӕй цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй чи фӕиппӕрд, уыдонӕн фарон балхӕдтой 75 фатеры 125 милуан сомӕн. Ацы аз балхӕнынвӕнд кӕнынц ноджы фылдӕр цӕрӕнуӕттӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сабырдзинады проспекты архайынц рагон тыргъы рацарӕзтыл. Специалисттӕ кусынц бӕстыхайы фыццаг хуыз равзарыныл. Кӕд сӕ боныхъӕд бауадза, уӕд объект цӕттӕ уыдзӕн 10 бонмӕ. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг организацийы тыхтӕй арӕзт ӕрцыд быру, ӕрӕмбӕрзтой йын йӕ сӕр дӕр, афтӕмӕй халынц, хъыгдӕрд цы хӕйттӕ сты, уыдон. Сӕ бӕсты дзы фӕзындзӕн ног ӕфсӕн цӕджындзтӕ. Сараздзысты сӕ, 100 азы размӕ цы технологитӕ уыд, уыдонӕй пайдагӕнгӕйӕ. Рагон тыргъы рацарӕзтыл архайы компани «Артпроект». Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ объект уыд кӕлӕддзаг уавӕры, йӕ хъайвантӕ бамбыдысты, ӕфсӕйнаг цӕджындзтӕ та сызгӕ сты. Уыдис ын ныккӕлынӕй тас. Йӕ цалцӕгӕн фӕрӕзтӕ нӕ разынд нӕдӕр бӕстыхайы хицаумӕ, нӕдӕр горӕты хицауадмӕ. Срок действия вот самих этих металлических швеллеров, в принципе, они прослужили больше 100 лет. Мы обязаны и должны повторить один в один это сечение. Я думаю, на следующие 100 лет точно хватит. Сама конструкция будет сварена из нового металла. Где-то в течение недели мы ее смонтируем и зальем новое перекрытие. К тому моменту установим и колонны, и сами перила уже в новом виде. Диалогы гимназы ацыд урок цифры, йӕ темӕ «Анализ кибератак», зӕгъгӕ. 10 къласы ахуырдзаутӕн радзырдтой, нымӕцон тыгъдады хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм: ӕппӕтуӕрӕсеон проекты руаджы скъоладзауты зонгӕ кӕнынц информацион технологиты къабазы ахсджиаг фарстатимӕ. На сегодняшнем уроке Абоны нымӕцон урокы фӕсивӕды базонгӕ кодтам, кибератакӕ цы у, уыимӕ. Уыимӕ ма, нымӕцон тыгъдады хи куыд ис бахъахъхъӕнын, уыимӕ. Ахуырадон азы дӕргъы мах сӕрмагонд ахуыртӕ аразӕм ӕндӕр ахуырадон уагдоны фӕсивӕдӕн дӕр. Уроктӕ цӕуынц куыд IT-клубы, афтӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ ацӕуынц скъолатӕм ӕмӕ сывӕллӕтты базонгӕ кӕнынц нымӕцон урокы сусӕгдзинӕдтимӕ. Классикон музыкӕйӕ райдай ӕмӕ национ зӕлтӕй фӕуы. Фыййагдоны культурӕйы хӕдзары алы сывӕллонӕн дӕр ссардзысты зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст. Сӕхи фӕлварынц аивады алы къабазы дӕр. Стыр ӕххуыс сын сты фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕрыгон курдиӕтты егъау гӕнӕнты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы сабитӕ сӕ хъарутыл нӕ ауӕрдынц долийыл ӕрцӕгъдынмӕ. Архайынц дыууӕ къордӕй. Фидӕны артисттӕ сӕ размӕ вӕрынц стыр хӕстӕ. Зӕгъӕм, Ибрагим ныр афӕдзӕй фылдӕр музыкӕйы архайы профессионалон хуызы. Лӕппуйы фӕнды дунейы зындгонддӕр сценӕтӕм рахизын. Сначала я не, ну, так не хотела идти, просто потом мне мама сказала, ну, начал, теперь до конца веди, и вот все, я играю нормально. Ибрагим ӕмӕ Фыййагдоны иннӕ сывӕллӕттӕн сӕ бӕллицтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕххуыс кӕнынц культурӕйы бынӕттон хӕдзары. 2018 азы йӕ федералон программӕйы фӕлгӕты бындуронӕй рацарӕзтой. Ног бӕстыхаймӕ зӕрдиагӕй цӕуынц бинонтӕй. Фӕсивӕд сӕхи фӕлварынц ӕрмдӕсныты къорды, шахматты клубы ӕмӕ ӕндӕрты. Уӕдӕ дзы ӕппӕты фыццаг та фӕзынд национ инструменттыл цӕгъдыны дисциплинӕ. 4 азмӕ дзы равзӕрд сывӕллӕтты ансамбль «Дидинӕг». Чтобы уметь играть на гармошке, нужно уметь хорошо двигать пальцами и нужен очень хороший слух. Ахуыртӕм зӕрдиагӕй цӕуы Аринӕ дӕр. Мӕй размӕ йӕ базыдта, культурӕйы бынӕттон хӕдзары пианинӕйыл кӕй ахуыр кӕнынц. Фӕзынд дзы инструмент ӕмӕ ахуыргӕнӕг. Сывӕллон хорз арӕхсы, ӕхсызгон ын у, йӕ мады фӕндӕгтыл кӕй цӕуы, уый. Играть легко, просто знать надо ноты, темп, можно играть весело, грустно. Фӕсивӕды гӕнӕнтӕ ӕргом кӕнынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Сӕ фылдӕр сывӕллӕттӕм ӕрвылбон араст вӕййынц Дзӕуджыхъӕуӕй. Калоты Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты истӕуыл сахуыр кӕнын, сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ та фӕтых вӕййынц фӕндаджы фӕлладыл. Фыййагдоны кусын фӕндзӕм аз, цӕуын горӕтӕй. Кӕд дард фӕндаг, уӕддӕр мын вӕййы цыбыр, уымӕн ӕмӕ рӕсугъд бынӕттӕ сты. Мӕ куы ӕрбацӕуын, уӕд зӕрдӕрухсӕй ӕрбацӕуын, фӕкусын сывӕллӕттимӕ, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Вӕййӕм алыхуызӕн конкурсты, ӕмбулгӕ дӕр дзы ракӕнӕм. Культурӕйы хӕдзары директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй клубы коллектив ӕмдыхӕй архайы сывӕллӕтты уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ саразыныл. Аразынц сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Фыййагдоны культурӕйы хӕдзар ӕрмӕст цӕрджытӕн нӕу цымыдисаг. Арӕх туристты дӕр бафӕнды сӕхи сфӕлдыстадон къордты бафӕлварын. Мы находимся в таком... Фыййагдон у уазӕгуарзаг. Ӕппынӕдзух нӕм ӕрбацӕуынц туристтӕ. Бафӕнды сӕ репетициты бацархайын. Тынг цымыдис сӕм фӕкӕсы. Ӕрӕджы поселокмӕ ссыдысты музыканттӕ, консерваторийы рауагъдонтӕ Ханты-Мансийскӕй. Уыйбӕрц ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ райстой ӕмӕ йӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, видеоӕрмӕджытӕ фӕистой, сӕ царды фыццаг хатт федтой ирон фӕндыр. Кӕд пандемийы аххосӕй комкоммӕ ахуыртӕ фӕкъуылымпы вӕййынц, уӕддӕр ацӕуынц онлайн хуызы. Культурӕйы хӕдзары интернеты ӕххуысӕй ныр дӕр сывӕллӕттӕ цӕттӕ кӕнынц сӕхи ног проекттӕ. Сӕрды дзы райдайдзысты вальсы фестиваль ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы национ музейы байгом нывгӕнӕг Ульяна Гончаровайы сӕрмагонд равдыст. Ӕдӕппӕтӕй адӕмы размӕ рахаста сойӕ ахорӕнтӕй фыст 70 нывы бӕрц. Се хсӕн хӕххон ӕмӕ быдыры пейзажтӕ, уыимӕ жанрон нывтӕ. Аивадуарзджытӕн равдыстӕн аргъ скӕнын сӕ бон уыдзӕн 15 февралы онг. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Ульяна Гончаровайы фарон схорзӕх кодтой Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕджы номӕй. Хотелось показать. Фӕндыдис мӕ, цӕмӕй цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтон, уый рауайа цымыдисаг ӕмӕ алывӕрсыг. Нывтӕ сты алы жанрты фыст. Ӕхсызгон мын вӕййы, адӕмы зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуынц, нывгӕнджыты куыстӕн аккаг аргъ куы скӕнынц, уый. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ. Изӕры 9 сахатыл стаун зӕгъын хӕрзизӕр.